EM ke hop, non ne pulo ke irui balang, hopta balang, itum ke amahang apathek. Netum ke Central Committee sanction lang, Central Committee ta complete kali lang. Lapen itum membership drive der lang. Lasi non amat ke netum ke APM pu abang ke aber aro ta avelang, membership ta drive ta avelang. Lasi ladak ke APM pen kedun pu alam masi klangkle. Ahok lo, nelitum APM, Autonomous People's Party, tarik 10 arni nelitum senglo. Sengdet pen aphi pini ke lo, pini ke 17, pini ke 17 lo. Irui lo, la irui angbong, mane various positive, negative allegation mukha kipi ta dolo. In favor of APM ta dolo. And against the APM ta dolo. As a democratic Asia country along, ba Asia democratic Asia det along, lake natural lo, mane criticism labang ke lake dovekpo, si party senglo pote. Lake public domain along. Non rat athengno si laso party parjaplo mati, vangjuilo mati. Si lake positive, negative comment labang dovekpo. Seta, laso angbong seta nelitum kethekdamlong. Labang ke kisuman menang an mane unnecessary, kenangsot kali, lapen lake democratic isi culture kali. Lahai abang itum pu nangpo lahai ke, mane dirty campaign pusi pu nangpo, dirty propaganda. Mane hengnodak keter, je neke bang aphan defame kori, adek to aphan image mesen mane image kepalangno, ahok alam kali pen. Lason theklonglo, lake si free and fair ba democratic, laso atmosphere, si political system along make, lake meme. Si debate donang, sitame very fair way. Debate donang, discussion donang, criticism donang, seta it should be a very fair way. Fair way pensi laso ilitum criticism pulo, ba debate pulo, ba allegation pusitame. Seta some wild allegation. Ahok he alam pen thekdun longle pin, mekini pen thekdun longle pin pen, unfounded. Labang ke, you have no right. Nangli ke lake isi right kali. Right ave lake. Bang aphan pudunji abang ke. Mane bang nangchongve, bang nangchongvedet. Thekdun longlo ma chongvedet. Pini arbu bang hem dam pen, mane tangka tong ke-en thekdun longlo ma. Mante nangli hala bakos tong kevan tan thekdun longlo ma. So without nangli fact and figure, unfounded, is a wild allegation. Labang ke democratic culture along ke, lake meve, lake destroy pe phalangno pe lake democratic atmosphere along ke, political system along ke, lake naturally lake memedet. Ini pudamji abang ke, lasi nelitum party aphan to on principle, ASDC tangho jitu APM a party a principle chokche, ba ideology chokche, latum ke anti Karbi, anti nationalist, di, ba latum ke corruption tangje, latum ke government against kali, ba nelitum dolo pro government pudet nangpulo. Kodak latum pro government ke. BJP agent pu nelitum nangpulo. Konatlo BJP agent ke. Si langdamlo bonde lahai abang ke. Lake baseless lo, lake si wild allegation. Lasi nelitum lason dirty level of politics abang ke, very low level of politics pupo dei labang ke. Akang dainai a politics abang ke. Ba lake hijim meme, very dirty. Lason along abang nelitum dam ingtungte. Lasi lake ili pudamji abang ke lake lulu rere. The uncivilized culture. Mane latum ke ropik lang. Mane develop ave lang. Chinidunde. What is democratic, free and fair, laso political system, laso mula chinine. Dei, lasi kalili kalang lang, jume be ju ta ningje tap le. Lake these people are uncultured. Si lahai amonit atum abang ke ne pu abang ke not police. Lahai atum ke mane kethek o, kere o, kele dam o kali. Lapen langdamlo bonde they are not highly educated person. Latum ke kethek o ta kali. Political ta mane ba buson chiki ta dorde, dei, chohai ta un-e, chohai ta un-e, chiki ta dorde, udo mati. Dei, little learning is dangerous thing. pu do mati, lasi little learning atum si menang ke neli theklonglo, lason atum si ke-ong le he. Lulu lere, aot adur kave atum ta dak nangningjidun le. Aot adur kave pu tame la social media along vang longlok mati. Apot aot adur kachonghu kachonghi, achainong chonghu bi chonghu abang ta la lahai dolo, nek langno, no langno atum ta social media along vang long mati. Si kado ta lake ningje pulo, ladak atum abang ke nane ale kelongji aphan. Jo latum an sosar lote, hala CM EM damlongte, damlote, sikai sibak longji mene mene. Pu lahai kadokave do, ne angul thekdam longle, mane aphan sosar lo pote, latum hadak dampo sar, itum latum an sosar pik le, lake ne video lo ke ho, theklong ma. Apot poisa chobai dam mana dole, lasi lahai atum an ke sosar dun lote atum kali kecho-en. Lason thekdam longle, lasi lahai ke mesen a-culture kali, ada culture lo. Si itum kadokave atum ta lahai ke, itum thekser reset, bari muchot, chini muchot, lahai arat atum an ke itum pangthek nangpo. Lahai element, kopi element atum ma, komat atum nangpudun tam ma, whether they are good element, whether they are bad element, bad element ma good element. Akeme amonit ma keheno amonit, la pangthek nangkok. Lasi nelitum lahai nangkejong tap abang ke, nelitum lake khondon korilo, we rejected it. La, latum by election ke, pulo to BJP agent. Komatlo BJP agent ke? Komatlo BJP agent ke? Netum itum dik sa mahang kepathek lang. Netum ke nonsi pure lang. Netum ke non ta pobitro lang. Dei, netum ke keno aketer netum along avelang. Lasi netum ke ining ingthirsap. Lasi non BJP age, neli pini ningje dak ke, BJP against ke chedan nangji pote, mo non pini atum langno. La nelitum a-party si chedan unji. La against the BJP party, ate BJP party ke la Karbi Anglong against si a-party. A-party pina. Dak Karbi Anglong pini pajutkok, economically pini, itum a-backbone, itum ang ke economic, laso amo abo pini pachebeng penlo. Pini choklem athai ave, chodam athai ave. Dei, kadokave rat atum, kopi la le longdun. Council along do-an a, kene, apuru, ahompoti, the wealth of the council. Kopilo ma la, kadokave asok do-an, asang do-an ta alangtum along chethakdet. Ta rat aphansi lake council kepan EM ke hop, non ne pulo ke irui avelang, hopta avelang, itum ke amahang apathek. Netum ke Central Committee sengchot lang, Central Committee ta complete kalilang. Lapen itum membership drive detlang. Lasi non amat ke netum ke APM pu abang ke aber aro ta avelang, membership ta drive ta avelang. Lasi ladak ke APM pen kedun pu alam si klangkle. APM ke nonsi oso thila. Itum a-member ta neke formally membership drive ta avelang. Lasi lahai pachethang taplo. Atum pherepiklo. APM amahang klangde, mahang thekdet pen abang ke opposition party atum. Athe nelitum compromise party kali. Latum chini, ladak ke kethek kere atum. Lapen ahokpet, sincere, dedicated amonit atum si do, committed amonit atum si do, kachesong keklemji atum, aphrang pen ta aphur kechesong, aphur keme, aphur kemo do. Atum si klem apot, latum ke different type of politics si klempo lake. Something new and something different. Lasi kaphere ke dolo, lasi lahai ke vek vek vok ke lake dopo. Lapen itum ne rap ta chelanglelo, ne rai chelanglelo, netum ke aphrang la konama hadak target along pale damji. Real si objective along pale damji dam. Lahai netum ke arje.